hkying ten lu sai hte maren, ndai hkying ten kaw na, dai ni anhte myit dum akyu hpyi ai nawku daw jau hpawng malang hpe hkam sa wa ga, shawng nnan Chyum daw langai hpe myit hti na nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, hkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai shaloi n hkrung na ra ai. Ndai hpawng malang hpe akyu hpyi a mu ga. Hpan lam du atsam du sumsing lamu na Yehowa Wa Karai Kasang e, nang masa ni hta ni hta na prat mi hte prat mi, agrin agrau hkum kaba a htum nga ai law. Dai ni na chyoi pra ban sa ai nhtoi shani hta e, lang hte lang Madu a mying ningsang hpe hkam let, nang wa man e anhte sa htan lu nga ga ai majaw, nang chyeju dum shakawn ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, dai na maga daw de anhte kalang mi bai, nang wa kashu kasha ni rau sha hpung de hpung jawm let, Karai Kasang a man e si htan wa lu nga ga ai re law. Dai wa anhte a tsawra hkungga ai hpu wa Salang Lahpai Htum Naw alias Lahpai Naw Seng, lai wa sai June shata raw 14, Seng Naw, lai wa sai June shata 14, jahpat maga 2000 daram hta e, nang Madu hta e yup yaw wa sai rai nga ai re. Dai ni gaw, ndai Japan Tokyo kaw e shangun nga shingnam da ai, shi a tsawra ai, ningrum ningtau jan, na jan dun hte e, kasha Jonathan Awng Jat, sha ni hte rau sha rai nna, dum nta masha ni, jinghku jingyu ni, kamsham ai hpung sha ni rau sha, hpawng de let Karai Kasang a man e myit dum akyu hpyi n-gun gaw la ai hpawng malang hpe, anhte galaw sa wa nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai zawn na nang wa man e anhte si htan sa wa ai shaloi, nang wa man e nawku daw jau ai hpawng nnan hpang wa na ngut de ten du hkra, Madu a chyoi pra ai Wenyi nang mung shawng da ya let, yen hkyen hkrum nga ai kun hku dum nta masha ni hpe shalan shabra la lu ai nawku daw jau hpawng lamang she, nang wa shapring shatai ya nga rit law. Shang lawm nga ni yawng a ntsa rai timung, chyoi pra ai Wenyi nang mung shawng da ya na, Karai Kasang kaw na myit n-gun ningnan hpe matut na hkam la lu ai nawku daw jau hpawng lamang shapring shatai na, hpa na shaman ya nga rit. Anhte hpawng sa wa nnan hpang wa na ngut de ten du hkra, kaw na ni yawng a ntsa, lam amying hku na shang lawm na ni yawng a ntsa, Madu a chyoi pra ai Wenyi nang mung shawng da ya nga rit. Nna, hpa garai hpang shi yang, ndai hpawng hpe e hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, nang wa lata hta hkyi hkyi ap nawng dan na hpang sa wa na ga ai, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte rawng ratsap let, 2388 hpe jawm shakawn ga. tsawra hkungga ai nau rai nga ai, seng nau, Alabau Ginhti, n hti shi yang, shi hte nau ni hkra hku nga lai wa ai hpe, ya nang kaw tsawra myit dun let sa du ai numsha sha ni, let hpan du ai ni yawng gaw, kadai mung ngai hte hkrang hku na chye hkat ai, hkau hkat ai lam ni, kadai mung chye na n re, chye ai gaw, ndai shawng Wat Je Hkawn San yan nau ni chyawm gaw, chye hku re, dai re ai majaw, ngai tsawra ai, ngai shi hte gaw, ni lam sha shi kaba ai. Ya na zawn, nta masha ngai hku na, shi a labau tsun na hkawhkam jaw ya ai, shi a tsawra ai, ni dun, ni dau jan, ni dun hpe i, chyeju dum ai hku re, ngai hku na gaw, ya, ji aten kaw na i anhte shangai ai dai daw buga gaw, Myitkyina area block kaw na re, shangai ai tsinlung gaw an nhkawng wa rau bung ai tsinlung kaba, Myitkyina tsinlung kaba kaw rau re. Dai re ai majaw, anhte gaw, moi, asuya wunhtan i, magam gun, asuya magam gun kasha ni rai ga ai. Dai re ai majaw, moi na asuya nta gaw, wang kaba ai i nta, yawng gaw maren dam sha, wang de wang nga ai, hku na, gap lajang da ai sha hta, anhte ni shanu nga ai nta masha ni rai ga ai. Nta gaw yet sha rai, anhte nta gaw ka-ang gaw, nkau kaw na bai maga de gaw, ya, anaw ning nga ai nta re. Pyi 50, 60, 80 dam kaba ai wang, ngai hte ngai gang hkat ai rai tim, anhte, nang hkra maga de na nta gaw, nang ashawng Wa Je Hkawn San na nta re, anhte lapran kaw gaw, ni na nta re, an wan na nta re, nna, hku na nga kaba, kaji katen na nga kaba wa ai, nau ni rai ga ai, anaw ndai zawn e, Karai Kasang woi la ai, shi a, shi hte i kanawn wa ai, kaji aten kaw na ngai kachyi mi tsun yu ga gaw, anau ni, shi gaw grai ram ai shadang sha re. Ram ai majaw mung, shan nau ni gaw na yawng gaw, nhkawng yen gaw ram ai, aba se, awng ga mung ram ai. Dai majaw, jawng lung ai pyi, Sanpya jawng ngu gaw, Myitkyina jawng gaw na lu lung na yak ai, Sanpya Mukyu jawng ngu ai, anhte ya gaw, hkaw hta re, Myitkyina gaw na nambat langai, mying kaba jawng re, dai gaw shan nau gaw tsawm lu lung ai hku re, an nau ni gaw, ahtak atit jawng shawng na alaka group wa i, dai gaw lung wa ai, an ni rai ga ai, dai gaw kaji aten hta jawng lung ai, n bung ai rai tim, jawng kaw na wa ai hte gaw anhte ni kasup ai hta gaw grai n tawn ai yan nau ni rai ga ai, kasup ai lam hta mung i, boarding kasup ai lam ni, amyu myu hpan hpan amyu kasup ai, anhte kanu kawa ni tsun da aten hta ni lai na kasup na anhte nta lu jang ni shing na dut sha ai lam ni, nang hte nang re ai hku re, rai tim, kanu kawa ni kaw na mung tsawra myit hte i nang dun ya ai, kawmpa ya, sharin hpyin ya ai majaw mung, grai myit su let, an nau mung shi, an nau ni mung i, ni hte ni hkum galu kaba jat wa ai hta n-ga, jawng lung ai aten hta mung, kaba wa ai aten hta mung, jawng dat ai aten hta mung i, ndai zawn e, shi hte rai jang gaw, anhte ni, moi gaw, nta gaw, anhte ni n bung sanat nga ni nga ai i, lai sin na na nga ai, dai gaw ni, u gap hkawm ai lam ni, hpan hte hpan anhte woi hkawm ai ni, kasup ai lam ni nga ga ai, ndai zawn e, shingran mu ai i, ngu na, nta kata gaw rai tim, anaw ni nta gaw saten ja ja nga re ai. Hpa majaw nga jang gaw, anhte wunhtan hta mung, langai mi gaw shingkang bungli galaw jang gaw, atsawm lu nga ai aten re ngu na ma tsun yu hku re, hpa majaw nga ai, anaw ni hte nta gaw, gang ai rai tim, anhte gang gaw gaw ndai hpri sumri sha dam ai rai majaw, hpri sumri gaw anhte masha lai lu na matu ni, nhkawng nta nhkawng rai tim, n ngai hku na sha nga rai majaw, dai hpe anhte lai lu na matu galaw na, nta ngai hku na nga kaba wa ai re, dai gaw, anhte nta kaw shi wa jai, wa sup ai lam ni nga ai re. Dai mahtang she shanhte nta e grau na sa du ai, sa sup ai lam ni law ai hku re. Dai na, anau gaw hpa lam hta ting, kanu kaba le, nang dun woi sup ai lam ni galaw ga ai. Dai ni ten hta mung shi, nta bungli hpe mung, nta gaw mung, nu wa gaw grai ram ai kanu re ya, labau hti ai ten hta bai jahpra hkan na hku re, madun na mung, hku na nta bungli hta mung, u rem ai lam shi, shanhte wa ni u rem ai lam ni galaw ai. Dai ni a ten hta mung, nta bungli gaw atsawm galaw ai na, shakut lai wa ai shadang sha re, madun na, kanu kawa ni hkum sa nga ai shara de mung, anhte gaw sa ai ten mung nga ga ai rai majaw, dai aten hta mung anhte wa ai jang gaw, moi na aten gaw, kanu kawa ni gaw, ma ni hpe sharin shaga yang, shing na, galoi ma nta kaw n ngai tawn da da re, dai ni, shing na wa jang, shing na matut sha ai, dai wa ni mung dum ai le, dai woi wu sa ai, dai mung woi na, anhte rau re ai na, tsun na, sha anhte shing na matut sha ai lam ni, rai mung nga ga ai, nna, myit hta e dai wa shingran mu ai, ngu na shi mung grai, hpa lam hta tim nang lam dep sup ai ten hta mung, anhte anau ni hpe mung makawp maga ai, maga la ai lam ni nga ga ai, moi hkan gaw anhte lawk hte lawk gaw, yawng mung chye na re, n chye na anhte lawk shagu gaw, Yan Ji Yawng Du Htawng ngu gaw, Yan Ji Yawng gaw Myen ni law ai shara, Du Htawng gaw anhte Jinghpaw, kadai Jinghpaw, Myen ni n sa nga kru ai ten, dai ni ten hta mung, ngai hte ngai, galaw hkat ai lam ni nga ga i, dai ni ten hta mung, sa du ai lam ni, lam, hkawm ai kaw hkrum ai lam ni nga ga ai rai tim, anau gaw shada da bai i, n shang lawm na matu shadum hkat ai hte, da bai wa ai lam ni, dai hku nga hkat ai lam ni hpe shingran mu ai, ndai hpa lam hta e, ngai hte ngai makawp maga hkat ai hte, oh, shangai kaw na kaba wa ai ndai atsap ram ai aten lu hkra nga kaba wa ai. Anu gaw, anu gaw, nchyi makaw hkrum ai e, hkying 686 ning hta, Awkuk shata, 5 shata, Awkuk shata 50 hta gaw, Karai Kasang woi la ai ten re, dai ten hta mung, anau gaw, nu wa mang i, Sirung de, mawdaw de, Sirung mawdaw de, woi maw wa de, shi sa ai kaw na, o wa ai ten hta, bai woi wa ai ten hta shi, lam shagu hta karum ai hte, anu wa nsawk hpe mung shi hpai let woi wa ai shadang sha re, ndai zawn e, nta masha ngai hku na, ngai gaw hkan nang ai ten, dai zawn e, n lu galaw ai, rai tim, n dum n dang n hkung nga taw nga ai, rai, maw wa ten hta, anau gaw lam shagu hta shi chye myit ai hte, lam shagu hta e kang kang ka hte shi galaw sa wa ai lam ni, rai ma, shingran mu de, dai zawn e ten hta, bai jahpra dan ai hku re, dai zawn e mung, dum ai majaw, anau hpe mung e, rai, n ja n hpra de rai tim, ndai ten hta gaw, Karai Kasang nkau hta simsa ngwi pyaw nga na sai, mungkan a ana hta kaw na shi tawk na e, Karai Kasang nkau hta arau rai sai hpe myit dum ai hte, dai ni na chyeju shakawn ai lam hta, anhte n-gun gaw la ai lam hta, langai hkrai mung, nta masha ni mung i, ma, chyum mung i, kawa de raw, ya na zun de, bai ram ai ma re majaw, kawa hte grai bung ai, dai re majaw, malam hta de, matut shakut na, tinang kanu hpe atsawm, wa le, matut shakut sa wa ga, n-gun jaw let, anu a labau, iji kadun hpe, matut shi mat na re. Shangai shanghkai wa ai lam, salang Lahpai, Htun Naw, Sai Naw, anhte gaw, an naw nga sha, shaga, rai shi gaw, 1970 ning, January 17 ya, 8:4 hta, 1 hta, Myitkyina tsi rung kaw shangai wa sai. Kanu kawa hte chyeju hku galaw mi, anhte tsawra hkungga ai wa ba Pu Teng Mawng, Jinghpaw hku gaw shi hpe gaw anhte shawng htu la ai hku re, ya anhte wa di Lahpai Zau Maw, ya ndai kaw na gaw anhte Hulum Lahpai Zau Tu a chyinghkai kawa re nga ai, dai nta masha ni hku na, nta masha langai hku na, kasha langai hku na, nang wa ba hpe Jinghpaw htunghkying hte maren shawng htu la, shi na mying gaw Lahpai Zau Tau nga re, dai hpe mung anhte galoi ma dum nga ai re, anhte Jinghpaw ni hte Jinghpaw ga atsawm ga, atsawm n chye shaga timung, wa ba Pu Teng Mawng gaw anhte Jinghpaw ni hta mung shi gaw Jinghpaw ga brat nga ai, chye shaga ai, masha ni hpe mung Jinghpaw ga hku na sha sharin shaga ai wa hku re, nta wa du jang shi Jinghpaw ga hku na shaga ai, tsawra myit madun ai lam ni nga ai hku re, matut na gaw, kanu gaw Lahtaw Nang Shen, ndai gaw anhte tsawra hkungga ai sara kaba Sabai Jum, Tsaba Sabai Jum a kanau, langai sha, numsha langai sha nga ai kaw na, shi sha, Lahtaw Nang Shen a kasha rai nga ai law. Kahpu kanau ni, kahpu gaw Lahpai Awng Gam hte Bawng Mayaw Lungban, kasha numsha lahkawng nga ga ai. Kanau Lahpai Mai Ra, ndai kanau Lahpai Mai Ra mung, ni kanau naw ni hte grai arau dam le, asak gaw anhte nau n shai hkat ai le, ni mi shata hku na hta shai hkat ai rai nga ai, dai rai majaw, kanau ni hte shi woi sut ai lam ni hpe shingran mu let, shi hta mung dinghku hku na nga lai wa sai hku re, Mai Ra gaw Salang Marang Naw Awng, kasha lasha langai nga ai hku re, ya America mungdan hta wa ba ni, nu ba ni, Mai Ra ni hku na, Virginia, gade ram arau re nga, anhte wa ni mung ya htawn kau wa ai, America de htawn kau wa ai, yawng Virginia gaw bai yawng arau bai sa hkrum ai hku re, state langai kaw sha, nawk langai kaw sha, nawku hpung langai kaw sha, dai hku na arau nga, gade ram shangai ai kaw na, hka kau wa rai timung, bai hkrum shangun ai Karai Kasang, America mungdan a nta masha ni arau bai hkrum na, alawk langai kaw bai arau nga lu ai mung Karai Kasang chyeju san san re, ngu na bai shingran mu let tsun dan ai hku re, hkalup hkam ai lam, 1989 February shata hta Yangon Judson nawku jawng gaw, Sara kaba Reverend Maran Yaw a lata hta hkalup hkam la sai. Jawng lung hpaji sharin ai lam, myit tsun ai wa hte maren, Myitkyina San Pya jawng gaw, Ngu La dan kaw shi lung wa sai. Ahta San jawng gaw, anhte lung i Ahta 1 jawng gaw, Myitkyina jawng gaw lung wa na, san shi du hkra sharin hkaja la lu sai lam hpe chye lu ai. Mungdan masa a majaw, anhte mungdan gaw 88 ning gaw, anhte mung shawa ni su ai lam ni i, dai ni lam ni mungdan ting byin ai re majaw, anhte jawng ni pan wa ai lam ni nga ga ai, dai zawn e yak hkak ai, mungchying shan ni yak hkak nga ai hkyen hta, katsa ni hku na lam dun ya ai npu e, 1989 ning hta, Japan mungdan de jawng ma hku na sharin chyinghkam la na matu, sa du sa wa sai hku re, dinghku de wa ai lam, 2003 ning shata 6, 21 ya shani hta, Tokyo Japan mungdan hta, anhte tsawra hkungga ai sara kaba Doctor Latsup Daw Hkawng kaw na, Karai Kasang man e mung, shinggyim masha man e mung i, hkungran ga shaka nga, anhte prat rai nga ai. Shi hpe mung shajawng htu na hku rai nga ai. Anhte Jinghpaw htung gaw, nhkawng yan gaw bung ai hku rai nga ai. Shi na shajawng htu ya, amying kadai rai ni, atsawm n chye na, ngu na shadu ai. Sahkung, namhpawp mai nga hku na mung, mying shaten i, sawm htu la ai lam ni galaw ga ai, dai ni anhte ya shaga ai gaw, ni ni dun nga hku na sha, yawng chye ai hku e, shi de, dinghku de ngu let hpang, Karai Kasang shaman ya ai kashu kasha sut hpe mung hkam la lu saga ai, 2004 ning August shata hta shadang sha manat rai nga ai, Lahpai Jonathan Awng Jat hpe hkam la lu sai hku re, ya, gaw ya, dap su ya, sumling hta shi hku na ya, manaw manang ni grai law de, ndai zawn e, sa du, kabu shang lawm, chyeju shakawn lu gaw, Karai Kasang chyeju, mauhpa chyeju re ngu na, chyeju shakawn lu hpe, ma hpe ma i, n-gun jaw lu hku re. Ga mungli galaw ai lam, 18 ning hta e Japan mungdan hte anau hku na du sa wa ai hku re. Ndai aten hta e, kasa ni a karum la let sa du lu sai hku re. Japan mungdan a ndai jawng lung nga ai aten hta, ningmi jawng ngut ai hpang, matut na i kanu kawa hpu kanau ni yawng hpe shi gaw yu ra ai majaw, jawng wa na shi, pru na, ga mungli company kaba de i, Nissan mawdaw company de shang let bungli galaw hpang wa sai hku re. Dai hpang gaw, ndai Sharp seng i, ndai bento i, seng kaba gaw, hku na shi, hti hpu hku na woi awn ai hte, shakut lai wa sai hku re. Dai ten hta, shi hku na ya mung sa a majaw mung i, mungdan a nga ai ntsa a majaw, 2001 ning January shata du hkra gaw, dai Japan mungdan hta bungli galaw lai wa sai hku re. Dai machyi makaw CCI lam, Myen mada sha e, 2006 ning March shata kaw na, singwop ana, shi a moi wa na lami salik lu ai hta n-gun shadat ai law, madang gaw mung nga na re. Anhte kadai mung i, jahkrang dat gaw kadai mung lu nga re, n kaja re, matawn gaw mung, kadai shi mung grai tawn gaw mayu na re, lu tawt ai gaw, shi hkam na shi, singwop ana hpe shi hkam na sai hku rai nga ai naw. 2006 ning May shata rawt hta, shi rai hkam sha na i, CC sara ni kaw sa madun ai gaw, ga lajang ra ai ten mung du wa ra ai majaw, Htai mungdan e, Chiang Mai Sirum hta ga lajang ai lam hpe galaw na lu sai hku re. Dai aten hta mung e, anhte ya, Chiang Mai i WCC sara mung nang gaw du taw nga ai re majaw, ndai zawn e, akyu hpyi ai karum lam hta mung e, anhte mung na ai hte akyu hpyi karum ya ai lam htu hta mai wa sai karum lam ma, hkam na de i, shi mung, ga lajang, pyaw sha ga lajang na, May shata 28 ya shana i dum nta, Yangon dum nta de dai apyaw sha du wa sai nga hpe na lu, hkam jaw, grai kabu ai hku na mung i, tam sha hpe mung shana ai hte, tsun shaga ai lam ni anhte nga lai wa sai hku rai, rai tim, shi Yangon kaw nga ai aten hta, Kalvari ni i, shamu shamawt ai lam ni, lechin hkan, galaw ra ai lam ni hta shi n-gun yawm ai lam ni nga ma wa na, masa nga ai re majaw, shi n tawt lai lu ai lam ni nga na re, shi hkungga hta grai machyi ai, shi sha chye na, ngu na, hkam sha myit dum ya hku re. Dai aten hta e, Myen mada sha, June shata 14 ya jahpawt 2000 ngu na aten hta e, Karai Kasang gaw shi hpe, Madu Yesu hta shi woi la sai hku re, yup pyaw wa sai hku re, ndai zawn e, Karai Kasang hta yup pyaw wa sai lam hpe, ndai lam ni tsun ai hku re. Ngu na, shi a katsi kaja la ging ai lam ni hpe, ya shawng daw hkra mung Karai Kasang nang sa sai hku re. Jinghku jingyu ni, manaw manang ni hpe shi tsawra myit madun chye ai, karum shingtau chye ai, amu bungli galaw ai lam hta mung i, kang kang kaka hte, galaw woi awn chye ai, gure, masu maba n chye tsun ai, tengman ai lam hku na shi, gure mung lam dun ai lam, ra sharawng ai lam shi myit da nga ai gure, manaw manang ni hpe mung grai hku hkau chye ai, anhte hpu kanau ni hta shi gaw grai lat la ai gure, hpu kaba hta grai lat la ai guna ram ai, anaw re nna, ndai lam ni shi hpe hkungga jaw let, shi a labau madun hpe ndai lam ni tsun let hkunggen ai gure, yawng hpe chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai re, matu nan dai ten hta e nta masha ni hku na, yu hpyi la nga ai lam ni hte kaw nna, chyeju dum nta hpe tsun na hkying ten na re. Shawng nnan, myit dum kyu hpyi hpe woi awn ya ai hpung woi ni, hpung masha ni hpe chyeju dum ai law. Awang nga ma ai kaw na, shata mi jan, jan sai, ahkying ni grai wang ai, na hkam sha ai. Awang nga ma ai kaw na, dai ni du hkra, hpung masha ni lam amyu myu hku hkalum ya ai majaw chyeju dum ai. Nta sa du na, kyu hpyi ya ai hte, sa du shalum ya ai majaw hpe mung grai chyeju dum ai. Ya na, Ishizu Walum hte Nulum ni hpung hte n-gun jaw ya ai hte, nta sa yup na shalum ya ai hpe ma grai chyeju dum ai. Ya na, dai ni, lusha sha hpa ni ma galaw ya ai, kahtet ai ahkying gaw, shani kaw na shana du hkra, lusha sha hpa hpe hkyen ya ai hpung masha ni hpe ma grai chyeju dum ai nga tsun mayu ai. Ya na, sa du shanglawm, hkalum shingtau ya ai hpung masha jinghku ni hpe Karai Kasang shangun ya u ga law. Ya na, hpang jahtum e, ngai na nang ni ma du ai majaw, shaban hku ma kachyi mi tsun ai. 今日はありがとうございます。来てくれて。そう。うまく言葉にできないんですけど、マジで、ここまで集まってくれてマジで嬉しいです。ちょっと言葉もわかんないのに、こんなに集まってくれると思わなくて、ちょっとマジで感動してます。本当にありがとうございます。また、なんか、いっぱい遊んだり、楽しくできたら嬉しいです。Chyeju kaba sai. Yawng hte grai chyeju kaba ai law. Ma jaw nta mung shi mung shaga nu ai, nga tsun ai majaw e, ngai le nang mung shaga na, na myit hta kaw rawng ai nang tsun mu, ngu na, nang tsun ai hpe, Jinghpaw hku ka nang ya shi ga gaw lai mi chye tsun timung, ka na shi lai mi yak ai. Dai majaw anu ka ya na nang tsun mu, ngu jang shi, ye, tsun ai hpe, ka dan ya hpe shi na tsun ai ga re ai, ngu, yawng hte hpe chyeju dum ai. Shawng nnan, ngai Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Anu nhkawng ndai hku, ye, myit yawng hkyen hkrum ai, nang rai timung, kalang lang pyi she malat mat hkra, manang ni ngai hpe, ye, shapyaw ya ai, ye, shapyaw ya, malap kau na matu shanhte shakut na galaw ya ai hpe ngai chye taw nga ai. Dai lam ni hpe mung ngai grai chyeju dum ai. Dan na she, i, na ai hte ngai kadai hpe tsun dan na na i, gara hku galaw na na i, ngu ngai n chye mat ai. Arau bai n nga gaw, taw nga ai majaw le i, shi hkam kaja wa ai hpe gaw chye, rai timung, ngai na myit hta gaw, ndai ga shaw kau yang mai na re, ngu sha ngai na myit kata gaw zawn nawn tawn da ai, shi mung dai hku sha zawn nawn na re, ndai singwop hte ndai nalawng lapran kaw nga ai shan tawng hpe la kau yang, mai na re ngu hpe, sha shi mung zawn nawn na re ngu na ngai, shi mung dai hku sha zawn nawn ai de, ngai mung dai hku sha bai hkam na, rai nga ai. Dai she, si jep yu, sai jep yu yang mung, cancer gaw n re ai, nga jang, loi mi bai sik cha mat ai, dai hku byin ai. Dai she, Myen mung kaw ga na nga jang gaw, anhte amyu jinghku jingyu ni kadai mung myit n hkrum ai, Myen mung kaw gaw tsang nga ai law, dai gaw hkum ga law nga tsun jang she, nta masha ni yawng hte shakut ai hte le i, Thai de sa di na, Thai kaw sa ga ai hku de, Thai kaw sa ga ai hpe, ya dai ni, mauhpa shaman chyeju wa anhte WCC kaw na sara mung bai du taw nga i, Gauri dum nta masha ni grai shakut ai hte, ndai WCC nawku hpung masha ni, ahkying ten shagu kyu hpyi ya ai hte, ya ICU du ai da nga hte, kalang ta dai shana mung kyu hpyi ya ni, ngai gaw tau shawk, ahkying hte na me du taw nga ai i, ya sara mung bai du taw nga majaw, WCC hpung masha ni hpe mung grai chyeju dum ai, Gauri dum nta masha ni hpe mung grai chyeju dum ai. Dan na she, ya TBC anhte nawku hpung ni mung le i, tsawra myit madun ai hte, sha shalum ya ai hte, n-gup aga hte i, n-gun tsam jaw ya ai, ja gumhpraw lam mahkra hte n-gun jaw ya ai, karum shingtau ya ai hpe mung grai chyeju dum ai. Dai hta n-ga na, ngai gaw kaja ya ndai shata 12 ya shani anhte nawku hpung ni gaw i tsun shaga, myit dum hpyi galaw na, ngai galaw mayu ai, ngu tsun yang, shanhte, Ningpawt mung madu ni, hpung sara ni, 12 ya shani galaw ga, nga tsun ai. Ya she 12 ya shani galaw na jang, ni nlang ngai gaw, Doi Ling de i, Zinghang Doi Ling hpe ngai tsun dat yang she, Doi Ling she, e, dai shani, anhte KCBC ni Jubilee re law, nga tsun jang, dai hku nga tsun shadum dat yang, oh, re ni ngu na bai, ni nlang dai hku nga bai tsun shadum dat yang she, ngai kalang bai, KCBC amung du, anhte dawng hpe bai tsun dat sha, e, baw dai hku re law, nga jang she, dai bai, anhte ni bai, anhte amung madu Chang Sau hte bai ni la na, anhte ni ndai hku, dai ni hku na lu galaw re, dai majaw, KCBC nawku hpung sha ni hpe mung, anhte TKBC nawku hpung sha ni hpe mung grai chyeju dum ai, KBC Japan kaw na ni nlang ni yawng hte ni mung kyu hpyi myit dum taw nga galoi mung, dai hpe mung grai chyeju dum ai. Dan na she, ndai anu lahkawng a kawa i, Seng Naw, shi ndai hku ga lajang lawng madai shaloi, tsi rung sa wa ra nna, anu lahkawng gaw arau bai n nga taw nga jang she, ndai tsi rung sa na lam kaw, sa, htaw gaw sa gawn lajang ya na nga, hpang shum gaw ni kanu dim sha nga, kanu dim, anu ahtawng gaw i, ahtawng na rai nga, daw hkawng se de i, gaw ni kanu dim rai nga, shi gaw ra mara yawng galaw ya, shi gaw, shi mung kashawt taw na nsha machyi taw nga ai rai tim, shi gaw lam madun lu ai le i, lam madun ya hte shi yawng hte galaw ya hte, kaja wa galaw mat ai gaw, ni kanau, Hpai Kaija Nu rai nga, Kaija Nu, ni yu bawk na kasha kaji htum Kaija Nu re ai, shi shan nu dim gun na, tsi rung Thai kaw sa ai, tsi rung sa ai lam ni hpa ni yawng hte shan nu hkawng shan nu dim gun na, lajang wa mat ya ai. Ya mung kalang, ya mani hkumali ya shani, Thai de bai sa sai, shan nu dim dai na matu mung, kyu hpyi myit dum ya marit, ahtaw, anhte di hkawng se i shi na, ndai hkum na matu, bai si lajang na matu le i, dai na matu du ai re, ngu na, dai na matu mung kyu hpyi myit dum ya marit, ngu na, karum myit dum, kyu hpyi ya marit, ngu na karum hpyi la mayu ai. Dai na she si si ai laman i, karum shingtau wa madai, n-gun tsam hte, myit dum kyu hpyi ya ai, hpung shaga ai, n-gup kaga hte n-gun jaw ya ai, jinghku jingyu ni, ja gumhpraw hte karum shingtau ya ai, nhkying jinghku ni yawng hte hpe mung grai chyeju dum ai, grau nna gaw, nye kana shadun e, hte kanau, kawa dun, kana amaw, ahkying n-gun atsam dat sai hku re ai. Sai taw, kanang n hkawm nang shi madat mat ai. Dai kaw na hkawt, ni kana, ni kanau ni, grai n-gun dat sai hku re ai. Ja gumhpraw lam hta rai timung, shanhte ni grai n-gun dat lai wa sai nna, shanhte a matu ya galaw nga mung, magam bungli ni a matu rai timung, Karai Kasang matut na shaman ya ga, seng-nau hpe mung e tsun ai. An wa ni hku na hpa n bai n lu n htang na re rai timung, kyu hpyi ya ga i wa, galoi mung kyu hpyi nga ga i, ngu na tsun ai. Shi ngai dai hku tsun ai. Dai hku ngu na, anu wa ni dai hku myit n-gun dat let, tsun shadum hkat let, anu wa ni kyu hpyi ya ga i wa, dai hku sha anu wa ni hku na lu nhtang na re yaw, nna tsun dan let, myit n-gun la wa sai. Dai ni kyu hpyi na shaloi mung, ni kana, ni kanau ni a ntsa hta rai timung, matai rara ni a ntsa hta rai timung, Karai Kasang shaman ya na matu, ni htaw, England kaw nga ni kanu, ni kamoi dim, ndai shi e, James Kli hta awa na kanau, awa na kanau nga, awa na kahpu, Manai e shanhte mung ja gumhpraw dat let, awa na kahpu, manaw da kasha, dai ni mung ja gumhpraw grai dat let, karum shingtau lai wa sai. Dai ni na matu mung kyu hpyi myit dum ya mi. Nna, dai na she, makoi mayang, ndai makoi mayang bai galaw wa ai hkying ten gaw, Yangon nawku hpung ni hpa ra rawng ai lam n nga ai sha, yawng hte woi awn galaw wa mat ya ai hpe, ngai gaw pyi she mau hkra nan byin mat ai hku re, ndai gaw gaw grai hku, ndai hku re, ndai gaw ndai hku re nga, shanhte na system gaw grai kaja taw nga hpe ngai mu mat ai re i, ndai Yangon nawku hpung ni dai. Anhte mung, ngai mung dai kaw na lu sharin na, mu da na hku rai nga ai. Dai na she, ya, Agu Zau Maw tsun wa hte maren, seng-nau shi n nga mat ai shaloi, ndai shanhte arau nga kaba wa ai i, hparaw dum ntan ni, shi aba zau hkawng nga shaga ai nga, aba zau hkawng, hkawk nga ni shi shaga ai, atu i, kaji htum atu hpe mung shaga ai tsawra ai, manang shi hkrai sha wa mat tim shi manang wa galaw let nga ai gaw, dai hparaw dum ntan masha ni e, grai tsawra ai hte hpang jahtum, ndai hku shi na hpang jahtum na nhtoi lang hte hta, ndai arau nga kaba wa ai ni sha bai e, sai matut timung e, myit masin wa matut hkat taw nga, aw, ndai lam ting, Karai Kasang wa ndai hku lajang taw nga, lajang da nhkra ngu hpe mau na ram na, ngai hkam na hku de, kabu chyeju dum ai, hparaw dum ntan masha ni ntsa hta rai timung, galoi mung Karai Kasang shaman ya na matu kyu hpyi myit dum ya mi, ndai e, shanhte arau nga kaba wa ai, tsawra, gade ram ting tsawra hkat ai ngu hpe wa, ngai madu jan n rai hku na mung, mau n ma hku rai, i, pyi manawn na ram rai nga, shanhte ni tsawra hkat ai wa le i, dai hpe mung da la hku rai nga ai. Rai, chyeju dum ai, Agu Zau Maw ni hpe mung ngai tsun dat ai hte maren, mashe mai law nga tsun ai, dai hku da, chyeju dum ai, hparaw dum ntan masha ni hpe mung chyeju dum ai, ashawng wa chye hkawt sa mung galoi mung, i, anaw na lam galoi mung tsun jang i, seng-nau lam galoi mung tsun jang, shanhte kaji kaw na gara hku nga kaba wa ai lam hpe galoi mung tsun dan ai, ngai grai kabu chyeju dum ai, shanhte hpe ngai grai chyeju dum ai hku rai nga ai. Dai na, dai ni na i, shat mai shadu ai lam hta, ma jawn tang gaw, ngai gaw tsun gaw, galoi mung gaw tsun dan ai, nawku hpung gaw kaning san ni re ai, nngai hte nngai kadun hkat ai, nngai, shi gaw, anhte Jinghpaw mung, anhte Myen mungdan hku na shawng na kaba wa n re ai majaw, ngai gaw i dai, anhte dinghku, anhte myu ni gaw gara hku re ai hpe gaw, n-gup ga hte gaw, ngai gaw galoi mung tsun dan taw nga, timung shi ya kaba wa hpa shi mu wa le i, ni nang hte jan hta gaw, ni kanau, nang hpaw mai gaw, gat sa jan ting gaw, gat sa hpe shi, sa tau na ai, dai sa hpai na hpe mung, shi gaw, nu da, daram ting htet ai gaw, dai hku shakut taw nga i, re ai, nu sha shi sha n re ai, ngu yawng hte dai hku, shakut lawm nga ai, re nga ai, ngu na, tsun dan ai. Dai nang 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 i, shat mai ni shadu ya ai, shana yup dum hkra shadu ya ai, dai na she, anhte jinghku ni, shat mai hku na, karum ya na, nga na, i, lusha sha hpa hku na karum ya na, nga, tsawra myit madun ai, nye a jinghku jinghku ni, anhte hpe tsawra ai majaw, ndai hku karum ya ni hpe mung, ndang chye sangat chyeju dum ai, ngu na tsun dan yu ai, ngai hku na gaw hpa mung, i, n lu n htang ai, rai timung, tsaw htum ai Madu Karai Kasang wa gaw, shaman ya nga ga, ngu na ngai chyeju dum ai hte, ndai lam ga hte, hkum di dat nngai law, chyeju kaba sai. Ya matut na, ndai ten hta gaw, anhte tsawra hkungga ai, ECBC a hpung ai magam bungli ba rai nga ai, dai Reverend Doctor Maran Sing Mawng kaw na, malawm magawm akyu hpyi yang na ten na re. Karai Kasang gaw anhte myit masin langai hte sha shai hkra akyu hpyi si hkyen ga law. Anhte shinggyim masha ni hpe hpan da nna, dinghta kaw e asak hkrung nga ai ahkying aten rai timung, sumsing lamu hta e wenyi hkum hkawng shingyan hku na htani htana matut na asak hkrung nga na ahkying aten rai timung, anhte a kamhpa manoi manat nga ai sagu rem ni a sagu rem wa kaba Yehowa Karai Kasang a mying nsang hpe gang let, Wa gaw sit shang ga ai law, majaw hpung shingkang a nga u ga. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai na de, Tokyo mare, Jinghpaw Wunpawng, Hkalup Nawku Hpung, hpung kanu kawa, hpung masha jinghpaw ni yawng hte, nawku hpung shagu de na du sa hpunau ni, kamsham ai hpunau ni, jinghku jingyu ni, rau sha anhte du tsup ai hte, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju n-gun gaw hpyi ai, nawku lamang myit dum hpawng hta anhte rau sha du tsup ga ai re law. Tsawra ai Karai Kasang Wa e, dai na de, Karai Kasang Wa tsawra na shaga woi la magang sai, anhte tsawra hkungga ai, ndai TKBC nawku hpung kanu kawa ni hta e Karai Kasang Wa gaw, yawn hkyen ai ten arau, kabu ai ten arau, ngu ai mungga nga ai hte maren, anhte salang lahpai, Htun Naw Seng Naw, Karai Kasang Wa e, lai wa sai, Jun shata 14 ya shani, hkying 2000 hkying ten hta, Karai Kasang Wa shaga woi la ai, anhte hkrum lai wa saga ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, Madu tsawra ai hte shaga woi la magang ai anhte kahpu kawa hpe, Karai Kasang Wa jaw ya ai Madu hpe chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang, dai ni shinggyim hkumhkrang dagraw nna, Karai Kasang Wa ngwi pyaw kabu gara dinghku hpe hkam la na matu, shangai chyinghkai wa ai ahkying aten kaw na, shi asak 56 du ai hkying ten du hkra, Karai Kasang Wa hpung shingkang dan dawng shangun nit dai. Ning re ai kahpu kawa hpe jaw ya ai chyeju hpe dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, shangai chyinghkai, kanu yan kawa kaw na 1970 ning, January shata 17 ya hta, Karai Kasang Wa shangai chyinghkai nna, mungkan ga de hkawm sa shangun nit dai. Karai Kasang Wa hta galu kaba wa ai, kanu kawa, nta masha sharin lam woi ai lam hta kaba wa nna, Karai Kasang kaw chyeju hkam la let, Madu hta e sharin chyit hkam la na, hpaji mungga lam ni hpe mungga baji, dinghta baji yawng hte hpe chye la ging ai madang atsam hpe Karai Kasang Wa tsang shi du hkra sharin hkam la lu na, awng dang na chyeju Karai Kasang jaw ya nit dai. Wa hpe chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, dai hte maren, hkye la hkrang la ai kabu gara shiga hpe kraw wang hta dawdan nna, Karai Kasang a chyeju majaw 1999, 1989 ning, February shata hta, ya jang ha kaw e, Karai Kasang Wa hpe hpaji hkam la nna, Karai Kasang Wa hpe kamsham ai shadang sha kaba tai wa sai re. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, tsin mat timung, a hkrung nga na ra ai, ngu na mungga wa ai hte maren, dai ni anhte shi hpe bai n mu lu ai hkying ten ni du wa ga ai, rai timung, Karai Kasang Wa hta hkrung nga ai, nang Madu a shadang sha kaba re ai majaw, lani mi anhte hpe hkrup lu na hpe myit mada sha jaw da ai Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai. Madu a mungga hte chyu sha anhte shatai lu na lam nga ga ai law. Ning re, dinghku wa hpe jaw ya ai Madu hpe chyeju dum ai. Dai ni Karai Kasang Wa chyeju hte e, aten ladaw hku ram ai ahkying aten shaloi, Mizorama makyin jahku hku kanau yawng hte nawku hpung kaw nna, matsat matsa ai hkungran nhku ga shaka la ai hpe, 2023 ning hta, September 21 ya shani hta e, Tokyo Paw Paw Kalip Hpung, anhte sagu rem, www.com hta hta, hkungran ga shaka la na, dai ni anhte kanu kanan, jan ni ni dun, jahkung nang hkawk, Karai Kasang Wa ngwi pyaw kabu gara hte, ning rai dinghku kanu, kangka shingkit hte, dinghku kanu kaja hpe Karai Kasang hkam la shangun, dinghku hpe Karai Kasang woi awn, Karai Kasang kaw na kashu kasha sumsing sutgan hpe mung, shadang sha, Lahpai Jonathan Awng Jat hpe hkam la lu, Wa hpe chyeju dum ga ai re law. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kahpu kawa, shi a asak hkrung ai lam, hkalup hkam la ai hpang kaw na gaw, sumtsaw sumsan myit mang ai lam hpe shachyaw nna, 1989 ning hta e, Karai Kasang Wa ndai Japan mungdan de e magam bungli hpe galaw gun bai hkawm sa wa na matu, Karai Kasang Wa lagaw dat shangun nit dai. Wa e, Karai Kasang a chyeju hte ram ging ai atsam hpe shi shapraw hkam la, woi awn sa wa rai na magam bungli hpe, Nissan company matut nna lusha seng hta hkyep hku magam bungli kaba hpe gun hpai rai nhtawm e, shaning 32 ning daram, Japan kaw shanu nga ai hpang e, Myen mung dum nta de, buga de bai nhtang wa htimdang hpe Wa hkawm shangun ai re. Madu e, Myen mung kaw nga nga ten rai timung, hkan nu hkan wa ni dinghku masha, Japan kaw dinghku kanu hte ma, Myen mung kaw ndai hku kawa nga rai na, hpyi dun ai hte, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai dinghku rai nga re. Wa Karai Kasang e, ni mada sha, anhte kahpu kawa lang, anaw hku na, machyi makaw hkrum hkra wa shinggyim masha ni hta n jan n hkam lu ai hkying aten ladaw du ai shaloi, Karai Kasang Wa chyu sha, anhte hpe tsawra matsan dum ai hte lakawn la ai Madu re ngu hpe anhte myit dum nna, Wa lakawn la woi la lam hpe, dai ni Wa hta hte e, Karai Kasang Wa kaw shalan ai akyu hpyi ai ahkying aten hta matut nna sa shang nga ga ai re. Tsawra Wa Karai Kasang e, Madu shaman ai lam woi ai chyeju hte, n hkam n jan lu ai hkying ten shinggyim masha ni a hkum kawng gaw, ataw hten chye ai lam, Karai Kasang Wa ladaw da ya ai nhtoi, anhte hkrun lam hkawm ai hpe anhte n dum n chye lu timung, Karai Kasang Wa chye la ya Madu re ai majaw, shi a asak sumri sumdam hpe e, Karai Kasang Wa woi la nit dai. 2026 ning, anhte June shata 14 ya 2000 hta Karai Kasang Wa woi la nit dai re. Dai ni gaw, Wa Karai Kasang e, shata mi, jan Karai Kasang Wa gaw mada mara, wa sin makaw maga chyeju hte sumsing lamu kaw shi hkrung sa nga mahkawn sai re. Wa Karai Kasang gaw shalan ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ya dum nta dinghku kanu jan hte e, ma, Jonathan, hkan nu yawng hte ntsa, Karai Kasang shadaw shakang ai chyeju jaw ya mi ga, anhte akyu hpyi ga ai. Madu e, ya ndai ahkying aten ni kaw nna, anhte kanu kana, jan ni ni dun, jahkung nang bawk mai gaw, kawa lit hpe mung matut na gun hpai ra mat wa nga dingam rai sai re. Wa Karai Kasang, dai majaw, ma hpe lakawn ai hta, Lahpai Jonathan Awng Jat hpe atsam jaw nna, Karai Kasang wa matut nna, myi man nhtoi pa shangun ai, Dakkasu Hpaji Jangbau kaba, bungli magam hpe gun hpai sa wa, Wa Karai Kasang kaw na daw hkrawng sumdoi tai ya nna, kanu hpe mung, ma hpe mung, Karai Kasang lakawn nawn ai chyeju jaw ya mi ga, garen gari lam ni, myit kraw lawang hta, nni nkri hkrum ai lam, grai Karai Kasang wa, chye ya dum ya Madu rai nga majaw, Wa hpe tsun dan jang, shu sha anhte myit simsa ai lam du nga ga ai re. Nang jaw ai shayi sha, akyu hpyi ai nsen, kraw lawang madai nsen, ma, Jonathan Awng Jat a garen ai lam n nga ai sha, akyu hpyi ap nawng ai nsen hpe Karai Kasang madat mara hkap la nna, hkan wa shawng lam mahkra hpe Madu myi man nhtoi shatoi ya ai hte, lam woi lit law, ngu na anhte akyu hpyi nga ga ai re law. Tsawra Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ning rai na anhte kahpu kawa, salang Lahpai Hkun Naw, Seng Naw, daw hkam ai wa ai hkying ten hta, shinggai shingkai kanu kawa langai nga ai, salang Hku Tingmawng, salang Lahpai Zau Tawng, bai na shinggai shingkai kanu, jan Lahtaw Nang Shan, hkan hkami a ntsa rai timung, Karai Kasang kaw na shadaw shangang ai chyeju jaw ya mi ga. Bai na, shinggai shingkai hku kanau ni hta, salang Lahpai Awng Gam de ai jan Pawmyaw Lungbang, kasha, numsha lahkawng, dai shu sha ni ntsa mung, kanau Lahpai Mai Ra hte salang Maran Naw Awng, bai na ma lasha langai, ndai shanhte Virginia kaw ai shanu nga, mahkra tsan ai hkying ten hta, Myen mung de du wa lu ai n rai, hkrum tsun lu na yak ai hkying ten rai nga ai rai timung, Wa hta sharan hpan ai chyeju n-gun n-gaw she hkam la mu ga, ngu na, dai ni akyu hpyi ya nga ga ai re law. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na rai timung, ya dai ni, Myen mung ga de, Amerika ga de, Japan ga, kaga mungdan law law hkri dut nna shanu nga ai dinghku ni rai nga ai hte ren, Karai Kasang kaw na chyeju matut nna anhte hpyi nem sa shang nga ga ai re. Anhte kahpu kawa, Lahpai Hkun Naw, Lang Seng Naw shi machyi makaw hkrum wa ai hkying ten hta, Yangon hpawng hpawng hpalu hpung, buga hpung hku nna, gawn shajang ai lam, akyu hpyi ai lam, matut nna, WCC Wunpawng Christian Church, nawku hpung kaw na, gawn shajang hkri dun, wan katsan, akyu hpyi ai lam, dai ni, buga hpung woi sara mung naw sha, du dep ang nga hte maren, chyeju dum nga re. Wa Karai Kasang e, TKBC, Jinghpaw Wunpawng, Hkalup Hpung, hpung woi magam gun, hpungtau hpung salang, chyam yam sha ni hte dinghku shagu kaw na, nu wa ni, akyu hpyi ai, myit dum ai hte, kaga nawku hpung kaw na hpunau ni, akyu hpyi ai, myit dum ai, du hkrum kawan ai hkying ten nga ai zawn, ndep lu ai hkying ten hta akyu hpyi dum ai lam ni mahkra kaw na, yawng hte hpe, anhte kanu kana hku na, chyeju dum hkan nu kraw wang hkrat ga hpe ni hpe tsun shana nga ma ai re. Karai Kasang Wa yawng hte hpe chyeju dum ai lam hpe, shalan shabran ai n-gun gaw chyeju hkam la lu mu ga, Karai Kasang akyu hpyi nga ga ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai na dai ni, kanu kani rai nga ai, drama kaba, awng ni ai ntsa rai timung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju akyu ra matut na shaman ya mi ga, anhte akyu hpyi nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut na rai timung, hpung hku nna, myit dum ai hku nna, lam madat law law hku nna, shadaw shangang ai hku nna, n-gun lagaw jaw ya nga ai hpunau dum nta hku dinghku masha ni, Wa Karai Kasang law law hpe Karai Kasang chyeju shakawn nga ai re. Wa Karai Kasang e, ya kawa a kahpu kanau ni, wa kawp wa dim, wa kanu ni, nta masha ni, Myen mung kaw nga ai zawn, England ga de mung shanu nga ma ai re. Yawng hte hta Karai Kasang shadaw shangang ai chyeju n-gun lagaw jaw ya mi ga, anhte akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, matut nna mung, anhte kanu kana jan hpyi pyu dun, kanu jan wa wa dun, nta masha ni, bai na mung, hpungtau htang zaw mung, nta masha ni, matut nna mung, anhte kanu kana, kaja nu, nta masha ni, yawng hte ntsa mung, ning rai lakawn nawn ai mahkra hta, Karai Kasang kaw na chyeju kamhtaw, shanhte ntsa mung, shadaw shangang ai chyeju jaw ya na, myit ngwi myit pyaw simsa hta, yan hkyen kabu gara hkying ten, ngu na tsup ai hkying ten hta, nni nkri hkrum ai ten hta, Sha n rai, kabu gara hkying ten galoi mung n-gun lagaw ban lu na, ya hkan nu ni hte matut mahkai lam yawng hte hta, Karai Kasang matut na lam woi mi ga, akyu hpyi tsit shang nga ra ai re. Wa Karai Kasang e, ya anhte kanu kanan, dai hta, rai timung, matut nna kawn lanawn ai bungli ni hpe n hpai nga hta, nanhte kanu kanan jan hpang she, shi a machyi makaw ai pali awaw ni mi wa nga ai majaw gaw, ya mung lakawn lanawn ai hte matut nna chyi woi, hkalum nga lakawn nga ai, hpyi dun nga ai re. Wa Karai Kasang matut nna lam woi mi ga, anhte akyu hpyi nga ga ai re law. Wa Karai Kasang e, Yangon kaw Pawng Hkalup Hpung de rau sha, rai na, Myitkyina yup nta, mare lawk ni hta rau sha shanu nga ai hte maren, Yangon ga rai timung, makyin shagu hku kanau ni, ndai zawn ni na shada hkri dun nna, woi awn galaw, lajang nhtum ga tai, lakawn lanawn nga ai, salang hparaw, Sumano de ai hku ni hpungtau, hparaw zaw hkawng, hpungtau masha ni, matu hkanau ni yawng hte ntsa mung, Karai Kasang kaw na chyeju dum ai lam hpe tsun shana nga ai re. Galoi rai tim, nhtum hka sumhpraw sumna tai nga lu na, shi hpyi akyu ra, matut na shaman ya mi ga, hpyi nem ga ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni ning na myit dum hpawng, shalan shabran ai chyeju hkam la na ahkying aten, kalang bai tsup ai hte maren, anhte ndai nawku ai hpawng hta, myit dum ai hpawng hta, shalan ai hpawng hta, du sa nga ai, mayu maga, dama maga, hpunau maga, nawku hpung shagu kaw na du sa ai ni langai hte langai ntsa mung, Karai Kasang kaw na shadaw shangang shalan ai chyeju hku gaw jaw ya mi ga, akyu hpyi ga ai re law. Wa Karai Kasang e, machyi makaw nnan hkrum wa hkying ten kaw na, makoi mayang ai ahkying aten, ya dai ni shalan shabran ai nawku hpawng na ahkying ten du hkra, ten hte ten yu lakawn ai hpunau ni mahkra hpe chyeju dum ai, myit masin kraw lawang hte sit shang nga ga ai hte maren, malu masha hkungga hku na ahkying aten hta bau maga lam, ya dai ni hkyen chyang ai lam hta woi awn, woi laga nga ai, anhte kanu kanan jan, nbawk ai shi ntsa rai timung, Karai Kasang kaw na mada mara, nang lu ai shi ntsa rai timung, mada mara, kawsim makawp maga, chyeju hte arau sha karum la nga ai kanu ni, kawa ni, kahpu ni, kanau ni, nta masha ni, yawng a ntsa, Karai Kasang mada mara, kawsim makawp maga chyeju jaw ya mi law, ngu na anhte akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte hkrung ai mungga hpe mung, shadaw shangang n-gun gaw anhte hkam la na rai ga ai. Karai Kasang na, ndai mungga hta na, nang wa shadang jang kaba ntsa rai timung, hkam la na, nshu nsha ni, nta masha ni hte rau anhte yawng a ntsa mung, dai chyeju shadaw shangang myit ga. Anhte hpe e, si du hpe awng dang na, myit mada shara jaw ya, lam shagu hte hpe e, Hkristu a majaw hkam lu ai, chyeju akyu ra jaw ya, Yesu Hkristu a mying nsang hta e, chyeju shakawn let, shalan ai, yawn ai, gren ri mahkra hte hpe jahkoi atsam la lu na matu, atsam jaw ya, Yesu a mying hta akyu hpyi ap nawng sit shang ga, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Matut na ndai ten hta DKBC hpung seng hpung hte shang la na ten na ni. nna, ndai hta gaw anhte tsawra hkungga ai Reverend Doctor Mazun Tawng Hpawng kaw na Karai Kasang a mungga hte atsam jaw la na ndai rai na re. Tsaw htum ai Karai Kasang hta nga u ga law. Yawn hkyen hkrum ai aten nga ai hte maren, kabu gara aten ladaw ma nga ai. Ndai hpaji ningli sara tsun ai hpe e yu ai shaloi, shangai wa aten nga ai hte maren, tsi ai aten nga ai, hkai kat ai aten nga ai hte maren, baw kau ai aten ladaw nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai lam gaw, mungkan shinggyim masha tai sai nga jang, kadai mung ndai mabyin masa kaw na lawt lu na lam n nga ai. Koi yen n lu ai, ngu lu chyum re. Ya kaja nga yang gaw, yawng hte hpe kan chye na ni i, yawng chye na u ga, n-gun ni mada re, rai timung, translation i, lami n-gun ra kaw na jak lami n law mat sa mai. Rai timung, hpa mi nga nga, Karai Kasang kaw ga shaga u ga, ya. Anhte mungga pyi n tsun hti yang, hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang a chyeju san san hte, Lai Hkyun Nawng ngu ai i, Seng Naw hte Nini Dun, Lahpai Nang Bawk i, Zuhkung Nang Bawk, Zuhkung Nang Bawk mai re, Zuhkung Nang Bawk mai yan hpe, hkungran e, August Zuhkung Nang Bawk mai gaw ka shadu ai, dai majaw gaw, dai gaw ngai n chye, rai timung, nang anhte hku wa hkungtau e, hkrak sha rai na tsun ya majaw chyeju dum sai, dai ahkyak ai lam re. Rai yang gaw, hkungran ai kaw nna, ya i shi n nga mat ai ten ladaw laman kaw yu yang, kadai ning na wa sa ta ngu yang, ndai kaga hpe n re, Jonathan Awng Jat hpe yu yang, anhte hkrak sha chye ai i. Shaning tsawm ra na hkra re, shi shakut shaja ai lam, shi myit su ai lam, sam nang maka kap ai lam, gara hku ring hpe hkrak sha mu mada ai i. Dai majaw gaw, ngai chyip hkungran lamang kaw e woi awn dat lu ai Karai Kasang chyeju rai sai. Ya chyip hkrum wa na shaloi, Karai Kasang a chyeju de ngai ginwang zuphpawng e sa lawm re shaloi e, Chiang Mai kaw hkrum ai, re, nang kaw re, nang kaw na ntsa shayang kyu hpyi ya, Sara kaw ma kyu hpyi ya rai nna e, yu shang lawm dat ai. Rai yang, mai mat na re ngu na myit dai re. Rai timung, Karai Kasang kaw e mai na matu akyu hpyi rai yang, kyu hku hpe hpyi ai. Rai yang, ndai Chiang Mai kaw na Yangon ta du hkra i, asak hpe lai extension lu galaw ya ram sha rai mat ai hku nga. Hpa majaw rai ta, Karai Kasang a shadawng da da lam gaw, marai langai mi hpe mung, i, shi hpe n seng ai hpang nga, dai majaw ya dai ni gaw, aten kadun laman kaw e, shinggyim masha gaw, gara kaw na sa na gara de wa na re. Ndai hkrung taw nga nga law laman hta hpa baw galaw ra ngu hpe i, ahkyak ai lam hpe anhte kami yawng jahta yu ga. Dai majaw gaw, ndai kaw Chyum laika kaw yu ai shaloi hpa baw mu lu ta nga yang, Karai Kasang gaw npawt kaw na n dum hkren tsun yang grau chye na na rai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim sha gaw hpan ai. Dai majaw ndai hkumhkrang gaw ga yun kaw na la nna hpan ai. Dai jang ga yun kaw na la nna hpan ai gaw ndai hkumhkrang tai wa. Dai kaw e nsoi nsa hku bang ya dat ai shaloi, masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai wenyi rawng ai i, myit masin wenyi rawng ai shinggyim sha tai wa. Shaloi ga yun kaw na la nna hpan ai gaw hkumhkrang tai wa. Nsoi nsa hku bang gaw wenyi hku bang ya dat ai. Shaloi wenyi gaw Karai Kasang kaw na sa wa. Myit masin gara kaw na sa wa rai. Ga san nga, myit masin gaw hkumhkrang hte i, ga yun kaw na hpan ai hkumhkrang hte wenyi pawng dat ai shaloi, dai shaloi shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai. Ya ndai lam hte seng nna e, hpungtau hpaji ninghkring ni gaw, shinggyim masha lam grai study galaw ai. Sarawun hpaji sharin ai ni mung i, grai hkaja ai, anthropologist ni mung grai shakut ai. Rai timung, kadai rai timung, shinggyim masha hpe hpan ai ngu n nga ai. N lu nga ai. Dai majaw Karai Kasang chyeju sha re. Rai shi hpan dat ai gaw, nsoi nsa hku bang ya dat ai shaloi, dai nsoi nsa ngu hku wenyi re. Dai wenyi gaw asak jahkrung ai re. Wenyi chyu sha asak jahkrung ai hkumhkrang gaw hpa lam n la ai ngu nna, Yawhan daw kaba 6 kaji 63 kaw ndai tsun sai. Dai majaw wenyi gaw dai asak jahkrung ai gaw wenyi re. Dai majaw dai wenyi hpe e asak ngu tsun ai. Dai jang dai asak gaw gara kaw sha mai shanu ta nga, hkumhkrang a kata kaw na asai kaw sha mai shanu ai. Dai asai hpe e, asai kaw sha shanu na re majaw gaw, hkumhkrang ting a asai a ginjaw ngu na gaw salum rai nga ai. Dai salum gaw asai sha rawng ai, kaga hpa n rawng. Shaloi Karai Kasang a wenyi gaw bang ya dat ai shaloi, asai gaw kabrawng wa na, kabrawng wa hte shinggyim ai asai gaw hkawm, shamu wa na, asai shamu wa hpe asai gaw hkawm wa sai, ngu tsun ai. Sai hkawm wa ai hpe masha gaw hkrung wa sai, ngu ai. Dai sai gaw hkumhkrang ting e hkawm nna, bawnu de du mat wa sai, nga jang, shinggyim masha gaw hprang wa ai. Hprang wa ai shaloi she hpa baw rai na ta nga yang, chye myit chye mang ai myit masin ngu ai lu wa ai. Dai majaw ya, gara, myit masin gara kaw na sa wa hpe ni lu la sai. Dai majaw gaw, masha ngu ai amying shinggyim hpe jum tawn da ai gaw, wenyi chyu sha re. Hkumhkrang, myit masin, wenyi ndai myu masum pawng tawn da ai shaloi, grai manu dan ai, grai ahkyak ai. Rai timung, ndai masum ting ahkyak taw nga kaw na, grau nna, shinggyim masha a akri ngu na gaw, wenyi re. Dai wenyi rawng taw nga ai ten ladaw hta masha gaw manu dan ai. Dai wenyi pru mat wa sai nga jang, myit masin ma hkam nang mat ai. Hkum tsawp ngu ai hkumhkrang sha shingam da ai. Ndai hkumhkrang hpe masha ngu ai amying n mai shaga sai. Si mang ngu tsun. Dai majaw si mang tai mat sai re majaw gaw, hpa majaw si mang tai ta, shi kata gaw wenyi hpawng pru mat wa sai. Dai wenyi hpe kadai sha madu ta, Karai Kasang kaw na jaw ya wenyi re majaw, Karai Kasang bai dawm la sai nga jang, myit masin ma hkam nang mat ai. Shaloi hpa baw ngam da ta, hkum tsawp sha nga. Dai hpe si mang shing rai hkum tsawp ngu ai. Dai majaw ndai wenyi rawng taw nga ai ten ladaw hta gaw, masha gaw manu dan ai. Rai timung, wenyi hprawng pru mat sai nga jang gaw, manu dan sai. Ga yun kaw na hpan ai re majaw gaw, ga yun de bai nhtang wa ra. Dai majaw shinggyim masha dai si mang hpe Japan mungdan kaw gaw wan nat dat ai. Wan nat nna e makoi mayang ai. Wan nat dat ai dai shi a woi bau e ngu la ai. Dai pru mat wa timung, htaw ntsa de e, marang bai tai na, marang htu ai shaloi ga de bai hkrat ai sha re. Dai majaw gaw, gara hku mi si si, gara hku mi lup makoi kau rai timung, ga yun kaw na hpan ai rai majaw, hkumhkrang gaw ga yun de bai wa na, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de bai wa na. Dai majaw ndai hte mungga kaw yu shaloi, Hpaji Ningli laika, daw kaba 8 kaw e, ndai hku rawng ai le, gara ngu daw kaba 8 kaji 8, King James loi 8 8 hta na, Hpaji Ningli, Ecclesiastes ngu tsun ai English hku. Kadai mung wenyi a ntsa e up nna jahkring da lu ai n rai, si nhtoi hpe mung kadai up lu ai n rai. Ndai hpyen majan hta lawt lu na lam n nga ai. Dai hku tsun. Dai majaw, Karai Kasang chyu sha dai wenyi hpe up ai. Shinggyim masha kadai ma n up ai. Dai majaw, dai wenyi hpe e shi jaw ya. Dai majaw, wenyi du wa shaloi masha gaw hkrung wa. Rai timung, wenyi bai dawm la kau sai nga jang, masha gaw si mat sai. Dai majaw, dai hpe lu galaw gaw, madu ai gaw, sumsing Karai Kasang shi chyu sha re ai. Dai majaw Karai Kasang chyu sha, shi wenyi hpe woi la na. Rai timung, anhte sade ra gaw, dinghta mungkan ga kaw hkumhkrang ningsin wenyi myu masum rau sha pawng taw nga ai ten daw hta, tinang gara de sa ra na ngu hpe dawdan ra ai. Madu Yesu gaw hkye la madu re, asak madu re, Karai Kasang a kasha re ngu na, ningsin kraw lang kaw na yin la hkap la kamsham sai nga jang, i, shi gaw Madu Yesu Hkristu hte rau rai na, hpa majaw shi byin ai hte maren anhte shi byin na. Dai majaw ya ndai, ra hku tsun a ta nga yang, ndai chyum mungga kaw e yu dat ai shaloi, Yawhan daw kaba 11 kaji 25 kaw, ra hku tsun a ta nga, ngai gaw hkrung rawt ai wa re, nga i, ngai gaw hkrung rawt ai wa re. Dai rai na, hkrung rawt ai wa re. Ngai hpe kamsham ai ni nlang hte gaw si timung, bai hkrung na ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai wa hpe i, shi bai jahkrung la na ra ai. Dai majaw, shinggyim masha hpe e jahkrung la nna, sumsing mungdan hta du shangun ai gaw, anhte lam kaga nga, I'm the way, the truth, and the life ngu tsun ai hte maren, ngai gaw lam re, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak mung re, ngu sumsing mungdan de hkrang ai lam de woi shadu ai gaw Yesu Hkristu re. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw asak naw hkrung taw nga ai ten daw hta, lani mi n rai lani anhte gaw wenyi gaw hprawng pru mat wa na re. Shaloi dai wenyi gaw wa mat na lam lahkawng sha nga, langai mi gaw jahtum ni hpe ngarai mung de du na, Yesu hpe n kamsham jang ngara de du na, kamsham ai ni gaw sumsing mungdan du na, ndai lam lahkawng kaw na anhte lata la na gaw aten ladaw ya re. Dai majaw, gara hku lata la ra ta, Yesu Hkristu gaw nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna, lai wa sai shaning 2000 ten hta, yubak ngarai kaw nna hkye hkrang mawai la na matu, wudang ntsa hta si hkam ya sai, shi si ai si hkam ya gaw, yubak a shabrai hpe shi jaw kau ya re, yubak a shabrai hpe wa kau ya, nang ngai shinggyim masha yawng yubak lu mat ai, Adam a marang e yubak lu mat ai, dai yubak kaw na lawt lu na matu gaw, shabrai jaw kau ra, yubak shabrai. Yesu Hkristu gaw shi asak hpe jaw nna i, mari la sai re majaw, Yesu hpe yin la hkap la kamsham jang i, Yesu Hkristu a marang e i, shi hte rau si sai, shi hte rau lu makoi kau sai, shi hte rau sha bai hkrung rawt wa sai ngu nna, nang myit masin kaw na kamsham yang gaw, nang hkye hkrang la gaw du lu ngu tsun ai re. Dai majaw, dai ni na ten ladaw hta gaw, anhte kahpu kawa rai nga ai, salang e, Lahpai Htung Naw ngu ai i, Lahpai Seng Naw hpe, Madu Yesu woi la masai. Shi gaw asak naw kaji ai. Japan mungdan gaw asak grai galu ai mungdan re nga, mying kaba ai. Rai timung, shi gaw asak 56 ning i, ka da nga ai. Laba se tanau 55 ning nga ai, rai timung, 56 ning. 56 ning gaw grai naw hkalung gaw, rai, grai naw n-gun ja ai de. Japan ni na lifespan gaw 90 jan, 100, 90 n rai mat sa tawng ya gaw, grau na asak galu ai. Rai timung, mungkan ntsa kaw yu dat yang, Japan ni asak galu ai gaw, ya prat na she re. Moi prat hpe yu dat yang, gara kaw mu lu ta nga yang, anhte ndai mu lu na re. Adam gaw asak galu ai gaw 910 ning re ai. 55 hte shadawn yang gaw, hpa byin rai masai n re i, ngu dat hku re. Metusela ngu wa gaw, galu di hkre, 969 ning asak. 970 ning du na laning sha ra, daram galu ai. Lemek ngu wa gaw, 777 ning re. Mawshe gaw, Mawshe na ban kaw gaw, 107, Mawshe na asak hpung gaw, 107 rai nga ai. Dai hpang e shakawn kungdawn sara ni na ban kaw, Dawi hkawhkam na ban kaw gaw, shinggyim masha asak gaw 70 ning re ai. 70 ning de yawng mat wa. Rai timung, shi grai shakut nna i, grai shakut nna grai tsam rawng na rai yang mung, 80 ning du ga. Rai timung, De a gumrawng shara gaw, myit ru myit tsang yawn hkyen hpa ai hkrai re, ngu tsun ai. Dai majaw, hpa majaw rai nna shinggyim masha asak kadun mat wa ai rai? Hpa majaw ngu hpe mung, Chyum laika wa hpe ku, definitely hkrap n tsun da, dai majaw n chye tsun. Rai timung, dai ni na gaw, anhte generally yu dat ai shaloi, Mawshe na asak hkrung lam ram re hku nga. Karai asak galu ni 120 ram, dai rai nga. Nga mai hte gaw 100 n pru sha re, ndai hku re. Rai yang, ya prat tup dinghta mungkan ga gaw kadai mung n lu nga. Lani mi n rai, lani mi wa na. Ya nkau mi gaw asak kaba ni wa na rai, si na rai nga ngu na re. Rai timung, ma ni mung n si rai, si ai. Rai majaw, nsi gaw kadai ma n nga. Dai majaw, tinang a aten ladaw garai n du ai shi e aten ladaw hta, dai ni gaw dawdan la na aten ladaw rai. Ngai gaw ngarai mung de gaw n kam sa ai. Ngai gaw sumsing mungdan de she sa mayu ai rai yang, yak ai lam hpang nga ai. Yesu Hkristu hpe hkye la madu re, asak madu re, Karai Kasang a kasha re ngu na myit masin kraw lang kaw na yin la nna hkap la kamsham dat ai hte, anhte Karai Kasang kaw e i, Madu Yesu Hkristu si mat ai zawn, si mat na, rai timung, si ai shaloi, hpa rai na ta nga yang, Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa zawn, anhte hkrung rawt nna, sumsing, Yesu Hkristu sumsing mungdan de shang mat wa hte maren, anhte mung shang na, ndai lam gaw anhte a matu lam madun ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, galu galang anhte tsun na mung, grai naw nga ai, rai timung, galu galang gaw n du tsun sai. Rai yang, hpa baw rai na ta nga shaloi, anhte myit dum na matu gaw, anhte kabu kawa, hkrun naw e, seng naw shi, wa masai, ngam nga kun ngu dung tam sha ni, grai yawn hkyen kaba hkrum sai. Hkrum ai ten da yawn hkyen ai mung ya, tsawm pran na wa sai i, shata mi jan re shaloi gaw, anhte mungga hku na mung shada da shalan shabran hkat ai lam galaw ai, tsawmra gaw awai la lu na re, rai timung, grau nna gaw Karai Kasang shalan shabran ai rai yang chyu sha, dai chyu sha hkring ai re. Ya ma nan, yan nu e, nang kaw nga taw nga shaloi, makau grup nna, manaw manang ni, hpungwoi ni hta yawng hte i, sa du nna e shalan shabran ai nga, sakse hkam nga, grai kaja ai, rai timung, na na n hkam ai. Htani htana hkam ai gaw, Karai Kasang a shalan shabran ai chyeju re. Dan jaw langai Htesaloni laika kaw e 4 kaji 3 kaw na 14 kaw ndai hku tsun ai. Myit mada ai lam n lu ai ni zawn, anhte yawn hkyen hkrum myit ga, yup yaw ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Myit mada shara n nga sai ni zawn e yawn hkyen taw nga na hpe i, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni i yawn hkyen hkrum na ma, dai ten ladaw hta ndai hku tsun ai, shadum jahprang ai shi gaw. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi, gara hku rai sa nga yang, yup yaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Ya, anhte kabu kawa, Htun Law ngu ai Seng Law gaw, asak 50 chyu ni hta, Madu Yesu kaw yup yaw mat wa sai. Shi si ai n re, yup yaw mat wa ai. Yup yaw ngu lachyum gaw, bai hprang wa na matu re. Dan jaw Yesu Hkristu gaw si ai n re, shi hpe lu makoi kau ai. Rai timung, shi garai n si shi shaloi, masum ya hta ngai bai hkrung rawt na nga tsun da hte maren, si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa ai. Dai gaw yup yaw kaw na hkrung rawt wa i, bai rawt wa ngu lachyum re. Dan jaw Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni mung, lani mi na ndai hta anhte si mat timung gaw, bai hkrung na ni re. Dai majaw myit mada shara n nga sai ni zawn nanhte hkum yawn nga myit. Myit mada shara lu ni re, lani mi na nhtoi hta sumsing mungdan kaw, anhte Yesu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hte gaw bai hkrum lu na re. Ya dai majaw gaw, anhte a kabu kawa sumsing mungdan de wa magang sai hpe anhte chye ra ai. Dai majaw, lani mi na nhtoi hta bai hkrum na re ngu hpe hkrak sha na tsun da. Yawhan laika daw kaba 14 kaw e, Madu Yesu gara hku tsun a ta nga yang, nanhte myit hkum rum myit, daw kaji 1 kaw na ni i, Karai Kasang hpe kam u, ngai hpe mung kam u, nye Wa a nta e nga ai shara, nga shara law law nga ai. Dai nga yang n nga ngu nna ngai nanhte hpe tsun, n tsun ai nga na n rai, kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa na nngai. Madu Yesu Hkristu na matu nye matu wa lajang tawn ta? Japan mungdan kaw e ya, ndai nta mari ni e, grai manu lung mat wa nga nna, sumsing mungdan kaw anhte nta mari ra. Shinggyim masha lata de galaw hta, grau na Madu Yesu Hkristu galaw tawn dan, sumsing nta nga chyalu rai. Yesu hpe kamsham ai na matu, nye matu yawng e galaw nga chyalu rai. Dinghta mungkan ga gaw ngut de nta n rawng lu, n tsang ra, sumsing Karai Kasang Yesu Hkristu galaw da re. Dai kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni shi si mat na bai hkrung rawt wa na, sumsing mungdan lung wa mahka ai, ndai shi sape ni mung yawn na re. Dai ni anhte kabu kawa seng naw e, shi wa mat ai shaloi ngam nga hku ni madu madang masha ni yawn na hte maren shi sape ni mung, Yesu sumsing mungdan e lung mat wa sai nga jang, anhte madu wa hka, gara hku di sa na, anhte kamhpa shara hpang n nga sai ngu na yawn hkyen na hpe chye ai. Dai majaw shi sape ni hpe gara hku tsun ta nga yang, ndai hku tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi ndai daw ba 64 kaji, 1, 2, 3, 4, 5 kaw tsun ngut sai ga hte maren ya ndai kaji 27 kaw wa tsun ai gaw, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai. Mungkan masha ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum rum mi, hkrit mung hkum hkrit mi. Ngai wa nna, nanhte kaw bai sa na ring ngai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ai gaw, nanhte na yu manit dai. Mi daw kaji 1 kaw i, 1, 2, 3 kaw tsun sai hpe, ndai kaw repeat bai galaw, remind galaw. Nanhte hpe ngai tsun dan sai le. Ngai sumsing mungdan e wa na, nanhte a matu nga shara lajang ngut na ngai bai yu wa na, ngai nanhte hpe bai woi la na ngu she re. Nanhte dai hpe na yu sai n re i? Yaw. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, ngai Wa hpang de ngai wa ai majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Nye Wa hpang de ngai sumsing lamu de ngai wa ai majaw, nanhte kaja nan ngai hpe tsawra made ai rai yang, nanhte kabu na re ai. Hpa majaw nga yang, kaning rai nme law ta? Wa gaw ngai hta grau kaba nga ai. Ndai hku rai. Dai majaw gaw, shi sape ni hpe ndai ga hte tsun ai. Dai majaw dai ga gaw dai ni anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa, Seng Naw e, Lahpai Htun Naw alias e, Seng Naw, shi wa makang sai. Shaloi, lama e, wa e, wa e, shing rai e, lama mi naw htet da mi yu rit ai, nga nna san na shi naw ga naw mai shaga rai yang, ndai ga htet da na rai. Nan nu ni i, nan nu, ngai hpe, ngai kawa hpe grai tsawra re. Dan jaw, ngai kawa wa makang sai yaw nga i, ngai wa nan nu gaw ngai hpe kaja nan tsawra ai rai yang, sumsing lamu de ngai wa majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai. Dai htet da na rai. Dai gaw, dai ni anhte kadai mung i, ndang n lu lam rai. Dan jaw gaw, dai wenyi jaw ya Karai Kasang hpang de, shi nan woi la sai lam jaw, dai wenyi gaw, anhte yawn hkyen hkrum ai ni yawng hte hpe shalan shabran ai chyeju jaw na matu re. Dai na sumsing mungdan de du sai nga jang gaw, gara zawn re kaw nga na ta, nga na myit na re, Karai Kasang lajang tawn da nta kaw nga na re. Dai gaw e, hpa baw naw rai ta nga shaloi, ndai Shingran laika daw ba 21 kaw e tsun ai, sumsing mungdan ngu ai gaw, myi prwi, pru mapru hpe she, Karai Kasang shi nan kachyut kau ya ga ai. Rai na she, myi prwi pyi n nga sai i, kachyut kau ya sai, htawm hpang de si hkrung si htan n nga sai, sumsing mungdan kaw masha si ngu n nga masai, si poi mang n galaw ra sai. Rai na hpa baw ta? Sharung shayawt ai n nga sai, hkrap ngu hkrap ngoi ai mung n nga sai, hki si ba si mung n nga sai. Anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa, Htun Naw i, shi ndai dinghta mungkan ga kaw nga ai shaloi, shi magam bungli galaw shaloi, grai kangka ai. grai hkyap lahti ai. Rai timung, hpa baw rai ta nga yang, shi wa mi, shi i, bungli galaw shaloi, mahkra matu shi machyi hkam rai na shakut lai wa re. Bungli ma grai kangka, shi sade ni mung shi hpe tsawra ai, re. Rai timung, hpa baw rai ta, shi grai ba na re. Rai timung, shi shakut na ra, shakut na galaw, machyi timung, galaw i, dai hku rai na re, shi tsawra shawng myit rawng nga gaw, hkam sharang na re, rai timung, sumsing mungdan kaw du sai kaw na gaw, shi gaw n shakut ra sai, hkyi si ba si mung n nga sai. Ndai lam re, dai kaw e wa du nga na, dai majaw gaw, nang ngai gaw lani mi na nhtoi hta anhte a asak wenyi dinghta mungkan ga kaw na i, Madu Yesu Hkristu bai dawm la ai, dawm la ai shaloi, Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai sumsing mungdan kaw bai hkrum na re. Dai majaw, jahtum nhtoi kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe bai woi la nna, sumsing mungdan kaw htani htana mying mai nga lu na ni anhte re majaw gaw, shalan shabran hkrum ai myit mada shara ni zawn yawn hkyen hkrum rai nga mi i? Dai majaw gaw, shalan shabran hkrum ai gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, anhte bai hkrum tsup lu na ni re ngu ai myit mada shara sai nna, Karai Kasang hpe kam ai shakut sa wa ga. Ya yawn hkyen ai hpe shaprai kau lu gaw, htani htana shaprai kau lu gaw, Madu Yesu Hkristu sha re. Dai majaw ngai wa na ten kadaw du shaloi ngai gara kaw wa na, gara kaw na sa wa, Karai Kasang kaw na sa wa nna, Karai Kasang hpang de bai wa na re. Dai majaw Karai Kasang gaw Alpha mung re, Omega mung re, npawt mung re, jahtum mung re nga i, hkrak sha ni hku tsun ta, ndai lapran kaw anhte nga pra taw re majaw gaw, shada da yawn hkyen hkrum ai shaloi, tsawra shawng myit ngai madun hkat ai. Rai timung, anhte madun ai lam gaw htani htana hkring ai n re, Karai Kasang jaw ya gaw htani htana hkring ai ngwipyaw lam re ngu hpe, myit dum n-gun la nna, Madu Yesu hpe anhte yin la hkap la kamsham let, anhte dinghta mungkan ga kaw hkumhkrang ningsing wenyi rau naw rai taw nga ten taw hta, naw hkrung taw nga ten taw hta, ndai hpe yin la hkap la ga, dan na dawdan ga, dan na shadan pran ai chyeju Karai Kasang kaw na, anhte yawng hte hkam la lu na re, mungkan dan na, tatut hkrang shapraw ai ni yawng hte ntsa hta, grau na e yawn hkyen hkrum nna, yawn hkyen hkrum ai hku ni hku dum ntan sha ni yawng ntsa hta mung, dai ni nang gaw sa du tsup ai ni yawng a ntsa hta, chyeju hpring tsup nga mu ga law. Mungga hte e, n-gun tsam jaw la ai, Sara wa hpe chyeju kaba sai e, matut nan dai ten hta, kaw na shana ra ai lam hpe e, shana na ahkying ten na re ai. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shawng shawn ai hku re, dai ni ngai zawn rai nna, anhte TKBC buga hpung a pyi nhten kaba rai nga ai, anhte jan ni daw na ninglaw ningtau, anhte sala Lahpai Seng Naw hku na nga mat ai, anhte ndai kaw yawn shawai, myit dum hkying hpyi ai hpawng lamang hta sa du shalawm ai, nhpawng ga na, nkyin jinghku ni, myu hkam ni rai nna gaw, buga hpung shagu de na, anhte hpung woi, hpung hkra, hkra num ni, hpung sha jingman yawng hpe hte hpe, grai hkamu chyeju dum ai lam, shawng tsun lu hku re ngu. Dai rai gaw, dai ni anhte ndai nawku lamang, ndai hpyi hpang lamang rawt ai hkying dan hta, wunta masha ni kaw na, hkyen lajang da ai, lusha mung nga ga ai, ngu dai majaw, dai hku na anhte rau sha chyawm sa sha rawt ai hku anhte ra wa de anhte hkawm sa wa ga, ngu hta ja wa saw jin mu ai. Nkau mi gaw anhte buga hpung de dai ni she shawng du ai ni nga ai nga na re gaw, yang gaw anhte shinggan kyu lu yang gaw, kawa la ni gaw anhte ndai nawku shara i, dai lakan hku na lung dat ai shaloi dai ntsa gaw, anhte shinggan kyu lu nga na re, nu num ni gaw ndai shawng wa chyinghka kaw na n du dai yu dat jang i, lap ai maga de, anhte shinggan kyu ra shara ni nga ai, ngu re majaw gaw, anhte dai gaw, dai shara ni hpe jai lang ga, ngai hpa ja wa saw chye yu ai. Rai nna gaw, anhte ndai kyu hpyi hpawng lamang wut ai hte gaw, anhte ndai gaw sumla dem la lam shawng taw na re, wa anhte dung nga kaw na, anhte sumla dem la, Ai, sumnang hte ngut ai hte gaw, anhte dai group sumnang hpe shawng dem la na hku re gaw, dai hte ngut ai hpang hte gaw, anhte ndai gaw madu sha ni, ma ndai kaw sha hkyen lajang sa wa na re gaw, dai majaw gaw, shara gaw anhte kyep ai i, dai majaw gaw chyeju hte, anhte tsawra hkungga ai, anhte dai kanu kawa ni yawng hte, madu arai hpe madu kap kap de na, jaw da de na e gaw, ndai shawng de rai timung, ntsi ni tsap ai na i, hpung ni lam lam hte, hkra wa sawt chye nu ai. Dai hkying ten kaw gaw, anhte ndai shawng kaw ma, dinghku dum nta masha ni hte i, anhte ntsin jinghku ni ma, sumla dem la na matu shara ma, hpyi timung i, shi shara hte shi rai na de, hkyen lajang ai na gaw, sumla dem la lam ni galaw, dai kaw gaw 25 hte hkun ram e dem la rai na hte, lusha hkyen lajang lam galaw ma na re, ngu na hpe, dai ndau shana ai hku re law, dai majaw gaw, anhte nhku ngut ai hte gaw, kalang ta hte shara hpe hkyen lajang sa ma ai majaw gaw, madu rai hkawm hkawm madu hte kahpap hte na, hpe da yang hte, ngu ai gaw, ngai byin ai ram dai shawng hte, chyeju hte hkawm na mi hku na, aja wa sawt chye mu hku re, anhte hkyen lajang la na hte hkyen lajang la na re gaw, dai chyeju wa sai hku re, rai na hte gaw, dai yawn shamai Myitkyawng Kyu Hpyi Hpawng Mang hta e, lam shagu hku na shang lawm ai, jan ja e, kaw na sa du shang lawm ai yawng hpe chyeju kaba ai, kaw na gaw shadu chyawm ya ai ni rai na i, tsawra myit hte sa du shang lawm ya yawng hpe grai chyeju taw na tsun ai hku re, dai majaw gaw, shadu chyawm ya ni ma grai n-gun dat ai na, shadu chyawm da ai, mu ai shadu chyawm da ai majaw gaw, anhte hkru hkra sha la na ai, nga wa ga, nga na hpe, tsun na sawt chye mu rai sai, grai chyeju kaba sai hku re law. Ndai ten hta gaw, dum nta masha ni kaw na hkyen lajang tawn da ai, madu sha a hku anhte tsawra hkungga ai sha, Rev. Hkum Brang Seng kaw na chyeju shakawn akyu hpyi ai na ten na re. Chyeju shakawn. Chyeju hte hpung rawng ai Wa Karai Kasang e, myit ru ai lam, myit tsang ai lam, yawn hkyen hkrum ai ni hpe, nachying wa tsawra let e shalan shabran la ai mungga hte wenyi atsam maja hte, nang wa jaw ya maje majang nyan rai hte lam shagu hpe lai di awng dang lu na hte, Karai Kasang man e kabu gara hte bai matut asak hkrung lu na matu, galoi mung n-gun jaw ya lam lu la ga n jaw nachying wa kabu chyeju dum ai rai sai. Ya dai ni gaw, nang wa hpe tsawra hkrit hkungga chye ai, anhte kanu kana jan rai nga ai ni ni tun hte, kasha shaman ya sandi wunli shabrai, Jonathan, shan wa maga hku na rai wa sai, June shata 14 ya 12 hta e yawn hkyen ai lam kaba hkrum sai. Dai majaw dai aten hta nang wa gaw yup pyaw wa sai, anhte kanu kawa salang lahpai, Htun Naw, Seng Naw, hku na rai timung, asak hkrung nga 16 ning tup mungkan ga asak hkrung ngut nna, galaw ging galaw ra amu mahkra hpe shangut la nna, nang wa hpang de yup pyaw wa sai, ngu ai lam hpe chye na hkawn hkrang ai myit masin hte, dai ni na agyi ten hta gaw, kata masha ni hte rau, makyin jinghku mayu dama kahpu kanau, law law hte sumtsan sumwan raw nga ai ni, ganghkau ntsa kaw na shang lawm ai ni, nang e du nga ai ni yawng mayawng gaw, kabu gara ai hte chyeju shakawn shawai n-gun atsam la, wenyi atsam shajat la amu rai li ai re. Dai nawku hpawng hpe kabu gara let anhte ni shangut shakre la lu magang de rai sai, ya ndai nawku hpawng ngut ai hpang e, dinghku dum nta masha ni a maga hku na tsawra sharawng myit hte, jaw lu jaw sha ai madu masha hpe hkam la na re ai. Hkam la ai kashu kasha ni mahkra hta yawm mat wa ai n-gun lagaw mahkra hpe bai jahpring la lu ai, tsi mawan byin tai maje majang shajat ai n-gun lagaw jahpring ya lu ai lusha rai nga lu ga, ndai lusha hpe lam baw amyu shagu hku na karum madi shadaw hkawn hpa let, shadu kajawng hkyen lajang jaw lata amu shagu hpe Yehowa Karai Kasang hkap la masat masa galaw nna, chyeju jaw mi, anhte langai hkrai mung ndai lusha sha la hkam la rai nna, matut prat pra sa wa na hkrun lam hta yawn hkyen ai lam mahkra kaw na lawt nna, kabu gara chyeju hkrun lam hta hkawm sa lu na chyeju ahkaw ahkang hte nang wa shaman grau na nta masha ni hpe shaman mi, Yesu mying san gang chyeju shakawn ai hkap ai rai. Amen. Anhte Anhte yawng raw tsap let mahkawn hkum 335 hpe chyawm shakawn ga ngut ai hpang sha, Reverend Doctor Luzung Htawng Hkawng kaw na shaman ya ai hte, dai ni na yawn shawan myit dum hpyi hpawng hpe e hpung ting na re. Anhte hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chying sha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, shinggyim masha hpe hpan tawn da nna, mauhpa tsawra shawng myit hte e, tsawra la ai tsaw htum ai hpan rai a tsawra shawng myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai, yawn hkyen hkrum ai ni hpe e shadan shabran ai chyeju jaw ya ai, myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw nna, mai kaja lam shagu hta awng padang dip shangun ai chyeju sali wunli mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu woi la masai rai nga, anhte tsawra hkungga ai kabu kawa Lahpai Htun Naw ngu ai Seng Naw a asak wenyi a ntsa hta mung, shi shingam tawn da ai kaw na dum nta masha, Ningrum Ningtau jan rai nga ai, Nini Dun hte e kasha, Jonathan Awng Jan yan nu a ntsa hta mung, lawu lahta kahpu kanau hkying tun tsun ni, mungdan shara shagu kaw e chyam bra taw nga ai ni yawng hte ntsa hta mung, dai ni ndai shara kaw e yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shabran lu na matu, tsawra shawa myit sa madun let sa du shang lawm nga ai yawng hte a ntsa hta mung, tut nawng e dai chyeju nang hte htani htana dinghpring angan nga shangun ya myit ga law. Amen.